İş büyüdü müdürüm. Ölen oldu. Silahlı çatışmadan dolayı. Dolayı falan filan. Boş ver. Cemal ne dedi? Çok konuşamadık ama o tabii daha çok Cihangir'in bu tuzağı nasıl anladığını düşünüyor. Cihangir hangisiydi? İlhan Tepeli'nin oğlu. Öbürü de Kaan'dı. Sen bu safhada hiç yorum yapma. Bekle bakalım Cemal ne diyecek? Nasıl akıl yürütecek seni, ne tarafa yönlendirecek? Emredersiniz. Bu fasıl çok mühim kızım. Bırak anlatsın. Sen lafa girme. Tamam. Bir de bu Kaan ayrı eve çıkacaksa ona da ayrıca dikkat edeceksin. Ben karşı çıktım biliyorsunuz. Ha, bırak şimdi. Cemal sandıkçı seçmedi mi bu çocuğu? Seçti. Ne belli başka planları olmadı. Adamı hapisten çıkarıyorsun. Hayatını kurtarıyorsun bir yerde. Her teferruat önemli Bahar. Resimleri makinandan sileceksin. Buraya gelirken giderken takip edilmediğinden emin ol kızım. Cemal buraya geldiğinde fotoğrafları çektiğini de bilmemeli. Aramızdaki ilişkiyi bilmemeli. İyi gidiyorsun. Böyle devam et.